Bienvenue dans ce guide technique sur le MSI Raider GE76. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre MSI Raider GE76 fait un bruit d'avion en plein jeu, cela peut être dû à un problème de surchauffe ou à un ventilateur encrassé. Ce bruit excessif indique que votre appareil essaie de refroidir ses composants, ce qui peut entraîner des dommages permanents si cela n'est pas résolu rapidement. Pour cette réparation, vous aurez besoin de quelques outils, un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince à épiler, de l'air comprimé et éventuellement un nouveau ventilateur si le vôtre est défectueux. Tout d'abord, assurez-vous de déconnecter votre ordinateur et de retirer la batterie si possible. Ensuite, utilisez le tournevis cruciforme pour enlever les vis du capot inférieur. Faites attention en ouvrant le boîtier, utilisez le tournevis plat pour soulever délicatement le capot sans endommager les clips. Une fois ouvert, localisez le ventilateur qui se trouve généralement près du processeur. Vérifiez s'il est obstrué par de la poussière ou si les pales sont endommagées. Si c'est le cas, utilisez de l'air comprimé pour nettoyer le ventilateur. Si le ventilateur est défectueux, déconnectez les câbles en faisant attention à ne pas tirer trop fort. Ensuite, retirez les vis qui le maintiennent en place et sortez-le. Remplacez-le par un nouveau ventilateur en veillant à bien le fixer et à reconnecter les câbles. Avant de refermer le boîtier, assurez-vous que tout est en place et qu'aucun câble n'est coincé. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Après avoir replacé le capot inférieur, revissez toutes les vis en veillant à ne pas trop les serrer pour éviter d'endommager le boîtier. Une fois que tout est en place, reconnectez la batterie et allumez votre appareil pour vérifier que le bruit a disparu. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, pensez à nettoyer régulièrement votre ordinateur et à vérifier que le ventilateur fonctionne correctement. Assurez-vous également que votre appareil est bien ventilé, surtout lors de sessions de jeu prolongées. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.